My name is Father Vincent Byaruhanga. I'm the Director of Caritas Social Services and Development Department. This department is the development arm of the Diocese of Kabale in Uganda. We run a number of projects in the diocese, especially with a view to increasing household income. We received support from Manos Unidas in Spain to support us in alleviating poverty among the rural poor in Rubaya, in Butanda, Buhara and Maziba sub-counties. This project has been running and is ending in January 2020. We want to thank our donors, Manos Unidas, for their support, especially for increasing household income and increasing food security among our families. The project especially targets the rural poor, and among the rural poor, we want to make sure that their income increases and food security increases. We therefore provide them with especially climbing beans, Irish potatoes, building water tanks, especially in those areas where they don't have water. I want you to listen especially for the success stories that we have that are going to be presented in this video. Thank you so much. My name is Alinitwe Karusia Frank. I work with the Caritas Kabale Diocese and I coordinate the project titled Sustainable Land Use and Rainwater Management for Improved Livelihoods, Caritas Kabale Diocese. This project is aimed at realizing three results. One is to have the degraded land restored for improved agricultural production so that we can maintain food security for our smallholder farmers. Another result is to have rainwater managed for agriculture, health and sanitation concerns. And the third result is to have gender relations improved at household level. This project is implemented in four sub-counties in Kabale district within Kabale diocese. And one sub-county is called Rubaya, another is called Butanda, another one is Buhara sub-county, another one is Maziba sub-county. Today we are privileged to have you. You can have a glimpse of what we are doing in the field. I welcome you to these sub-counties so that we can see at least what we are doing with support from Manos Unidas at field level. I'm happy to introduce you to the field officers that are in charge of these different sub-counties. One is Amelius, another one is Mbishizimana Tom. They are going to talk about themselves. Thank you very much. My name is Tom Mbishizimana. I work with Caritas Kabale Diocese under Sustainable Land Use and Rainwater Management for Livelihoods, operating in sub-counties of Rubaya and Butanda. In Butanda, I have eight groups, whereas in Rubaya, there are 22 groups. I'm called Nkesiga Amelius, and I work with a project called Sustainable Land Use and Rainwater Management for Improved Livelihoods in Kabale Diocese, and I work in two sub-counties, Maziba and Buhara. In each sub-county, I'm operating within 15 groups per each sub-county, making a total of 30 groups. Directly as a whole project, we are supporting 2,331 households on the project, and our farmers, what they are doing with us, they are making many practices like making manure. We are training them also in agronomy of beans and Irish potato. We have also trained them in rainwater harvesting, and also about sanitation. With this brief information, maybe we can move to the field to see what they are doing with us on the ground. Mbwenu munu ahu turi honyine, egi ni Buhara sub-county, kandi turi omu maka g'omushaija ou bakweta Mr. Rutaro Ladislas n'omukyara we Winnie. Nimbaasa kubareetaho babaase kubashoboorora nk'aha bintu bimwe ebi babaasize nabo kutunga omu Caritas. Webare munonga omwegyesa. Amaziina ndi Rutaro Ladislas. Tukatandika kuza omu kibiina eki, Amelias yaija kutwegyesa. Okutwegyesa akatwegyesa gye, akatwegyesa oku turahunike emondi, emondi nyowe nkakiraga kuzihunika ahansi. Kwonka ku yaamazire yaija yaatwegyesa baatureetera eby'okuhunikamu emondi. Emondi mbaire nyinemu enshaho itaano, enshaho ibiri naazihingire nkazihinga omu kashozi, hati nyine eshatu n'ekicweka niinyenda kuzita omu rufunjo. Nkaba ninzita ahansi okuruga kare kwonka ku bankoreire ekibokisi nitukita omuri eki. Nooreeba nk'egi eine eriisho, amaisho nka aine agari, hati yoona amaisho ni maingi ahabw'okugira ngu neeba eri nkahi, neeba eri omu bokisi. Ku twayegyesiibwe twashanga mbwenu hariho kugira ngu waafiisa busha nk'omwanya gurafa busha, twagira ngu twabaasa kukunganya nk'eitaka tukarirundarunda, turabaasa kubyaraho emboga kandi zibe emboga nyingi. Nikyo murareebera nyineho eshogi kugira ngu eriizooba naarya eshogi, mukasheeshe ndye ahari spinach, nandenda kusiika nshorome n'aha butunguru nabwo nsiike, harimu na doodo kugira ngu mbwenu ntaguma ndarya emboga zirashwana. Amaziina baranyeta Niwagaba Francis, omu group ya Caritas ndakora nka general secretary. Tukeega okuhinga emondi kandi baratworeka okukora spacing hamwe n'okutamu efumbire. Orateera layini okore fuuti 2 kuspacinga. Kandi n'emondi waaba orikuzitamu, emondi egyo ei orikureeba kuruga hanu kuza aha mpaha nazo ziraba ziri fuuti 2. Reero waamara kushara erayini orareeta efumbire. Reero waamara kureeta efumbire otemu, waamara ojwanzemu kugira ngu enobwe erabe ekyayosa kugira ngu etasya. Caritas ekatuheereza obutunda nka guruupu kandi buri muntu yaatwara obweye, buri muntu obweye burengana obutunda 49. Kwonka okurugiirira oku twabaire twegyesiibwe, nkaranzya butakamara, nkaguriraho obundi naahinga obutunda 350. Sizoni y'okubanza nkaihamu miriyoni 2,700,000, sizoni ya kabiri eya hati ei turikushoromamu naihiremu miriyoni 3,300,000. Esente ezo zinyambire, mbaasize kuguraho ente, ndagira ngu ente yo mwaba mwagireebire, kandi n'abaana nyine bashatu abarabodinga, omwe ari mu siniya, babiri bari mu purayimari. Amaziina gangye ni Nyemeri Tushabomwe. Caritas ekaija yatwegyesa kutangiriza amaizi. Omu bwire bwa kare tukaba tubonabwine, oza aha mugyera amaizi nitugataha munonga, kwonka aba Caritas ku batwegyesize kutangiriza amaizi, hatiiya nitugataha kurungi. Caritas ku yatwegyesize. Amaziina gangye niinye Ahimbisibwe Winnie. Caritas ekatwegyesa kuhinga ebihimba, kukora manure tukahingisa ebihimba. Nitubyara, tukaba nitubyara tutabyaze manure kandi tutate na mu nyiriri, tufa kubyara oku twabona biteere, kwonka hati ebihimba nibyera munonga. Amaziina ni Niwagaba Francis. Ku twayegire omu Caritas bakatwegyesa oku tushemereire kurinda amataka gaitu kugira ngu enjura etaguma eragatwara. Omu bintu ebi batwegyesize ni kuteera fanyakini nari shi trenches. So mbwenu ezo fanyakini waaziteera oraguma orasigamu obushengye kugira ngu amaizi gaayijura gaze mu kandi kashengye, gaayijura ogate mu kandi kashengye. Mbwenu hati kandi ekiratuyamba ezo fanyakini, orahingaho obunyaasi bw'okureeberera ente. Orahinga sayidi y'aha ruguru kugira ngu aharuguru hatatenguka na sayidi y'aheefo. Mbwenu obwo bu muraranza n'obunyaasi, hati nayo ndabuteera kandi hagati n'ekiina kya fanyakini. Mbwenu amaizi geija garaza kuba garimu rwagati oku mpaha. Naaruga mu kamina, nyine kuba ndanaaba mu ngaro ahabw'okuba ndaba naaruga mu kamina obundi heine nk'ebi naakwata bitashemeire, naabe mu ngaro nteho n'akasaabundi. Aka kati ekyatumire baakataho, bakenda ngu waamara kunaaba, obundi otaashobora kukwataho kugira ngu oshube okwateho obukooko obu waamara kunaaba. Baasebo na baanyabo, ninteekateeka haine ebi egi porojekiti ya SLAM yaabareetiire. So, ningira murabaasa kubitugambira. Yes, sebo. Amazina baranyeta Evaristo Nyayo. Tukamanza Caritas yatureetera ebihimbo, yakurasaho obutunda, yareeta za kabeegi, yareeta emiti. Ebyo nibyo ndaijuka. Mwebare, amazina nka Natukunda Silver. Caritas ekatureeteraho apples, yatureeteraho n'ebishenda. Amaziina ni Wagaba Francis. Itwe okurugiirira oku Caritas twegyesiibwe n'oku aba bagyenyi beija okututaayaayira kugira ngu batwike omu mwanya gwaitu baraaze entunguuka ebeereho ahabwa Caritas. Mbwenu turenda kubasiima ahabw'ebintu ebi batuheereze kandi nibakyeyongyera kutwegyesa kandi tutemu n'amatsiko ebi twagira ngu batukorere ku baraaze kubitukorera. Mbwenu bantu mwe okugira ngu twine amashemererwa, nandagira mucumiteho kakazina, reero twamara tubasiibure aba bagyenyi baitu kugira ngu baaba baragarukayo bagyende kurungi. Mbwenu ahandi nandagira ngu orikureeta ekizina akireete tutandikireho tuzine. Mwebare munonga. Aye, erizooba amashemererwa ni maingi. Aye, erizooba.